Fırkateyn 256 bordo numarasıyla hizmet vermiş olan bir gemi. Temelinde Amerika'dayken bu geminin bordo numarası çok ilginç bir şekilde 1090. USS Iceford'ken 1090 bordo numarasıyla hareket etmiş olan bir Amerikan gemisi. Şu anda İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü olarak hizmet veriyor. 1090 tarihi aynı zamanda Emir Çaka Bey'in Türk Deniz Harp tarihinde ilk zaferini kazandığı Koyun Adaları Muharebesi'nin tarihi. Aslında geminin en unutulmaz tarihi dönüm noktalarından biri 1090 bordo numarasıyla 1090 Emir Çaka Bey'in Koyun Adaları'nda kazanmış olduğu muharebenin tarihinin aynı tarihe denk gelmiş olması. Müzelik Öyküler belgeselinin Askeri Müzeler serisinin bu bölümünde Türk Silahlı Kuvvetlerine gururla hizmet etmiş Ege Müze gemisinin öykülerini dinleteceğiz. Aynı zamanda Türk denizcilik tarihinin ve kültürünün izlerini belgelemeye çalışacağız. İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü'ne 18 Mart'ta geldiğim ilk andan itibaren hissettiğim 18 Mart'ın Türk Deniz Harp tarihinde uyandırmış olduğu Çanakkale Muharebesi'nin aziz zaferiydi. İzmir'e geldiğimde özellikle gemiyle ilk nüfus ettiğim anda hissettiğim kahramanlık dolu Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin göstermiş olduğu üstün fedakarlığın neticesinin ne şekilde gösterildiğiydi. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün denizciliği Türk'ün büyük ülküsü olarak düşünmeliyiz vizyonu geminin her köşesine adeta nakış nakış işlenmişti. Gemide 11 sene hizmet veren personelin fedakarlık dolu hizmeti, gemide azim ve kararlılıkla yürütülen operasyonel ve tatbikat kapsamındaki süreçler geminin adeta yaşayan bir kültürel mirası olduğunu bütün hatlarıyla bize gösteriyordu. Bulunduğumuz yer geminin köprüüstü. Köprüüstü geminin sevk ve idaresinin yapıldığı, haritaların, rotaların çizildiği, radar, makine telgrafının olduğu geniş bir alanı olan bir sevk idare merkezidir. Buranın özelliği gemi seyir esnasındayken 24 saat esasına göre burada vardiya yani nöbet sistemi tutulmaktadır. Buradaki bizim denizcilerde, askeri gemi kültürümüzde sivilden farklı olaraktan ışık disiplini diye bir şeyimiz vardır. Işık disiplini gemide bir karartma uygulanır. Yani dışarıdan bakan bir kimse gemiden hiçbir ışık göremez. Sadece yeşil ve kırmızı ışık gözükür. Bir de direğimizdeki silyon fenerlerimiz yanar. Amaç nedir burada? Disiplini sağlamak, disiplinli bir gemi olaraktan sadece askeri gemi olduğu anlaşılır. Bunu sağlamak için de burada bulunduğumuz yerde görmüş olduğunuz şu direğin üzerinde bir perde çekilmektedir. Perdenin amaç buradaki çalışan arkadaşlarımızın, görevli olanların harita üzerinde çalıştıkları zaman ışık disiplini dışarı sızmamasıdır. Bu belgeseli çekerken, askeri müzeleri belgelerken içimizi gururla dolduran öyküler dinledik. Aynı zamanda gemicilikle ilgili, deniz kültürüyle ilgili, askeri disiplinle ilgili bilgilerimizi arttırdık. Teşekkürler bu müzeleri halka açanlara. Teşekkürler bu vizyonu Türk halkına sunanlara. 16. yüzyıldan itibaren dünyanın birçok medeniyeti denizlerin birleştirici ve bütünleştirici özelliklerinin farkına varmaya başladılar. Bu özellik deniz müzelerinin, özellikle müze gemiciliğinin önünü açmış oldu. 16. yüzyılda Amerika'da Golden Hold'in ilk müze gemi projesiyle hayata geçirilmesi sonrasında Türkiye'de bu proje 1986 Gayret'in devreye girmesiyle ve 2007 yılında İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü'nün açılmasıyla bir anlam kazanmış oldu. Gemi müzelerin diğer adı da anıt müzeler bu arada. Anıt müzelerin temel kaidesi hizmet vermiş olan ve belli bir görevden sonra Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sinesinden hizmet dışına ayrılan gemilerde Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin yaşam mahallerini, mücadele azmini, kahramanlık tutkusunu insanlara denizcilik sevdasını ve denizcilik kültürünü aşılayarak somut ve somut olmayan kültürel değerler üzerine inşa eden en temel kaidelerinden biri olma özelliğini gösteriyor deniz müzeleri ve müze gemiler. Bulunduğumuz köprü üstündeki diğer bir hususta buradaki bazı örf adetlerimizden gelen ziyaretçilerimize bahsetmek istiyoruz. Mesela komutan koltuğu dediğimiz koltuğumuzda komutan harici kimsenin boş olsa bile oturmaması gerektiğini bütün bizim Deniz Kuvvetleri personeli bilmektedir. Bunları gelen misafirlerimize, çocuklarımıza da öğretiyoruz.
O koltuk sadece komutana aittir. Boş olsa dahi oturulmaz. Karşı tarafımızda bulunan koltuk ise buradaki en kıdemli şahıs tarafından oturulmaktadır. Ayrıca burada radarın başında, harita masasında, makine telgrafında ve dümenin başında görevli personelimiz bulunmaktadır. Subay, astsubay ve olaraktan, uzman olaraktan bulunmaktadır. Burada gemi limandan hareket ettikten sonra 24 saat esasına göre vardiya yani nöbet sistemi olmaktadır. Donanmaya katılışının 30. yılında Ege Müze gemisinin belgeselini kayıt altına almak, öykülerini dinlemek bizi çok mutlu etti. NAK sınıfı olan Ege gemisi, ender gemilerden biri olma özelliği taşıyor ve hemen yanında bağlı olan Piri Reis denizaltısıyla aynı anda gezilebilmesi oldukça önemli bir imkan sağlıyor. Müzeciliğimizdeki temel kaide müzede eğitim. Müze eğitimin pedagojik formatta gelen ziyaretçilere aktarılması, özellikle gelen öğrencilerin Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait olan hatıraları anlattığımızda, gözlerinde yanan ışığı gördüğümüzde biz aktarım noktasındaki başarımızı kazanmış olduğumuzu düşünüyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hudutlarının büyük ve mühim kısmı deniz olan Türkiye Cumhuriyeti'nin donanması da büyük ve mühim olmak zorundadır vizyonundan hareketle çocuklarımıza Türk denizcilik kültürünü, milli denizcilik benliğimizi aşılamak bizim buradaki en temel kaidelerimizden birisi. Bizim için gemiyi belki de değerli kılan en büyük hikayelerden birisi 99'da geminin bizzat depremin hatıralarını sinesinde barındırıyor olmuş olması. Gemide çalışan birçok personelimiz 99 depreminde gemi Gölcük Anaüs Komutanlığı'nda görevliyken depreme yakalanıyor ve depremin neticesinde gemide mürettebat olarak çalışan birçok personel ailesinden yakınlarını kaybetmek durumunda kalıyor. Aslında Ege'yi Türk milleti için ve müzeler genel durumunda önemli kılan en büyük hadise Ege'nin hatıralarında dramatik olarak yaşamış olduğu bu tip travmalar. Şu an bulunduğumuz yer ise sonar kamerasıdır. Sonar kamerası ses dalgalarıyla denizin altında bulunan denizaltı ve yüzen gemi şeklinde olan gemilerimizin seslerine bakaraktan dost mu düşman mı hangi tip gemi olduğunu anlayan bir sistemdir sonar. Sonarla ilgili size değişik bir öykü anlatacağım. Sınıf arkadaşım emekli astsubay Selahattin Tosun arkadaşım 94 senesinde Amerika'da gemiyi aldığı esnada eşi 6 aylık hamileydi. Kendisi doğum esnasında yanında bulunamayıp Amerika'da gemiyi bakım tutum işleriyle uğraşmaktaydı. Kendisi doğumdan yaklaşık bir ay sonra çocuğunun resmini ancak görebildi. O zamanlarda imkanlar yeterli değildi. Gemiyi bir şekilde Türkiye'ye getirdikten sonra çocuğumuzu görüyoruz ve gemiye aynı isim olan Ege ismi verilmektedir. Oğlumuzun ismi Ege oldu, yeğenimizin ismi. Ancak 99 senesindeki acı bir durumdaki yaşadığımız depremle, hepimiz yaşadığı depremle maalesef oğlumuzu kaybettik. Üzücü bir olayımız olaraktan bu hepimiz içine yaradır. Buraya gelen ziyaretçilerimiz bu ve benzeri olaylara şahit olacaktır. Müzelerin bir özelliği de gerçekleri sergilemesidir. O yüzden bu vatan için verilen mücadelelerin ve yapılan fedakarlıkların da ne olduğunu bilmek gerekir. Ege gemisini ziyaret ederken muhakkak sonar odasına girin ve duvarda asılı olan Ege'nin resmine bakın. Üzerinde bulunmuş olduğumuz topraklar 13. yüzyıla kadar Aydın eyaleti olarak geçen topraklardı. Aydın eyaletinden kastımız özellikle Osmanlı klasik denizciliğinin ve donanma teşkilatının temelini oluşturan Leventler, yani bizim Ege bölgesinde Zeybek olarak, Efe olarak adlandırdığımız insanların oluşturmuş olduğu bir müesseseydi. Geminin başında bulunan figür, Türk kültür tarihinde İslamiyet'ten önceki Türk alpliğini, atılganlığını, yiğitliğini, cesaretini sembolize eden, kahramanlığın en büyük timsali olan Zeybeklik figürüyle bütünleşmiş bir yapıyı anlatıyor bize. Türk mitolojisinde Zeybekler ölümsüzlüğün, kahramanın, atılganlığın ve mertliğin en büyük sembolüdür. Özellikle Zeybekler 19. yüzyıldan itibaren milli mücadele döneminde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Sarı Zeybek olmasının da anlamına hitaben geminin
sembolünde bulunan zeybek, milli mücadele döneminde başta Yörük Ali Efe, Demirci Mehmet Efe, Çakırcalı Mehmet Efe, Sökeli Cafer Efe, Gökçen Efe gibi zeybeklerin kahramanlık kültürünü gemide insanlarla bütünleştiriyor. Geminin diğer tarafında bulunan güvercin ise Türk kültüründe özellikle barış ve sükunet dönemindeki asaletin altında yatan en büyük duyguyu sükuneti göstermesi bakımından bizim için çok önemli. Diğer tarafta bulunan ejderha amblemi ise Batı literatüründe ve Türk kültür mitolojisinde, Türk halk biliminde kahramanlığın en büyük cesaretini gösteriyor. Yani geminin mesajı her zaman ve her daim olarak savaş durumunda zafere aç, mücadele azmine yatkın ve sonuçta zafer kazanmaya en yatkın muharebe gücünü temsil etmesi bakımından bize bir vurgu yapıyor. Ege Müze gemisine geldiğinizde sadece bir hizmet dışına çıkmış bir gemiyi gezmek değil, bunun yanında sergi salonlarımızda o anı yaşayacaksınız. Mesela Çanakkale sergi salonundan gezerken bir fiil savaşta kullanılmış olan silahların, ekizelerin ve hikayeleri göreceksiniz. Bunun yanında Dumlupınar ve Ertuğrul sergi salonumuza geldiğiniz takdirde orada batan gemide Dumlupınar'daki ve yukarıda kurtarmaya gelen kurtaran gemisinin diyaloglarına şahit olacaksınız ve oradan hepimiz hüzünlü ve duygulu bir şekilde ayrılacaksınız. Hudutlarının büyük ve mühim bir kısmı denizlerle kaplı olan Türkiye Cumhuriyeti'nin donanması da büyük ve mühim olmalıdır diyen bir lidere sahip olan bu topraklarda denizciliğe verilen önemi hayranlıkla seyrediyoruz. Hem bir müze gemi olan hem de içinde bir müze barındıran Ege Müze gemisinin öykülerini dinlerken vizyonumuz genişliyor. İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü'nün kendine has özgünlüğünü oluşturabilecek en güzel hikayelerden birisi geminin personelinin hala hayatta oluyor olup gemiyle bütünleşebilecekleri imkanlara sahip oluyor olması. Bunun örneğini açacak olursak 29 Temmuz 2024 tarihinde Ege'nin donanmaya katılışının 30. yılı münasebetiyle geminin ilk personeli burada ağırlandı. Ve biz onlara siz artık kendi evinizdesiniz, ruhlarınızı özgür bırakın ve geminin tüm kompartmanlarında dolaşın. Her biri büyük heyecanla geminin çalıştıkları süre boyunca nüfuz ettikleri, dokundukları, temas halinde bulundukları her köşeyi ziyaret ettiler. Ve bizim için unutamadığımız en büyük hikayelerden birisi de rahmetli geminin ilk komutanı Atasun Baykara'nın aziz hikayesiydi. Atasun komutan geminin donanmaya katılışının 30. yılı kapsamında İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü'nü ziyaret etmek istemesine rağmen eşinin vefatı üzerine bu ziyareti gerçekleştiremedi. Ama hayatındaki en büyük ukdelerden biri buranın bir müze olarak sergilenmeye başlamasından sonra burayı görme duygusuydu. Atasun komutan ne yazık ki yakın zamanda vefat ettikten sonra biz Atasun komutanın hikayesini burada yaşamak ve gelen ziyaretçiyi gemi Atasun Baykara ile ölümsüzleştirmek için kendisine ait Atasun Baykara Deniz İhtisas Kütüphanesi ve Atasun Baykara Köşesi yapmak için girişimlerimizi başlattık. Bu girişimlerin neticesinde Atasun Baykara'nın oğlu tarafından çok güzel bir telefon geldi. Yaptığımız projenin detaylarını bizden öğrendikten sonra babam son nefesinde İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü'nü görememesinin büyük acısını barındırarak vefat etti diyerek bizim yapmış olduğumuz mücadelenin ve Atasun Baykara'ya karşı duyduğumuz sevginin ve saygının ne kadar anlamlı olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Gelen ziyaretçilerimizi ilk önce İsmail Hakkı Bölükbaşı komutanımızın, SAT komandomuzun köşesiyle karşılıyoruz. Bunun hikayesini orada belirtiyoruz ve daha sonra gemimize giriyoruz. Gemimize girdiğiniz andan itibaren geminin yaşayan ruhunu, kokusunu o anda bütün ziyaretçilerimiz hissedecektir. İnsanlarımız Türk Silahlı Kuvvetleri personelinin mücadele azmini burada tanık olmak istiyorlar. Gemilerin kompartmanlarında, gemilerin bölümlerinde gezdiklerinde oradaki askerlerin hala o mücadele azmini sürdürüyor olmasının ruhuna kapılıyorlar. En mistik, en mitolojik özelliklerinden biri de bu. Sanki personel emekli olmamış, şu anda görev yerlerinde ve vazifesine devam ediyor.
Aslında İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü'nün ve Türkiye ve dünyadaki müze gemilerin yaratmak istediği temel duygu ve düşünce bu.